Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu e. Asai July tarik 12 kum 2024, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamlou da khou. Imphal, July tarik 11. Chief Minister Biren Singh rui Kuki-Zo le Meitei kakhou peace talk tatkei kahouh bam the twna sa kanmei lat bam ta Kuki Students Organisation, KSO rui kaling chang e thei details report tiilou o twna nei kan the. Peace negotiation kiu charai ta sw bam tw ni kum mak thei phuam ta sw bam tuang cho twna than kan the. Peace talk kiu tatkei chang bam e thei transparency nai khang government rui nthanmei information public khou lian pat ro twna zaenghuay kan the. KSO General Headquarters tuang press statement khou Chief Minister rui peace negotiation kiu charai le sw bam tw ni kum e thei phuam le sw bam tuang cho, Chief Minister khou rui transparency khatni accountability tei nai khang information tei mansei guay khou lian pat ro twna zaenghuay kan tuang e. Tiki Kuki Students Organisation, GHQ rui thu community kanei ta peace talk tatkei bammei tuang cham thay mak ge. Chief Minister rui valley based CSO tana pary ra bam lana cho twna ni than kan e. KSO GHQ rui than kanmei tei July tarik 10 nung Manipur Chief Minister N Biren Singh rui community kanei Kuki le Meitei kakhou peace talk tatkei kahouh bam the twna chamlamei khou sa kanmei lat bam ta sa nthan pat khang zaenghuay kan tuang e. CM N Biren rui Prime Minister Narendra Modi khatni Union Home Minister Amit Shah rui advice swloumei bang khou peace talk tatkei kahouh bam the twna sa kan tuang e. Tiki talk tatkei bammei tuang details thu salou kan mak tuang e. Imphal, July tarik 11. Dhanamanjuri University, DMU khou full time Vice Chancellor khatni Registrar appoint swlou khang demand swna hunger strike zaeng 3 tat gut kanmei khou nchamna padeih asai theilan kei kan the. Kumna kaniw gaanv padeih ta Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, JNIMS, Imphal khou phungc guangna ravchauh kan the. Dhanamanjuri University Students Union, DMSU rui langna tatkei kanmei rally hunger strike khou theilan kanmei nchamna nunc tei Oinam Hitler, S Pamuba, M Molina khatni K Monica e twna cham tei rui sa e. Theilan kanmei tei nganv kanei twna kanei e. Theilan keimei nchamna padeih ta Indian Red Cross Society, Manipur State Branch tuang volunteers nunc rui hospital phungc tatlou kan tuang e. DMSU leaders rui chamlamei khou sa kanmei theilayna baihmei nchamna nunc rui kaniw khang si kahouh bam the twna sa kan e. Hunger strike nthak makna tatkei bammei lungc khou DM College of Arts, DM University tuang Teachers Forum rui kazi naimei nunc khou nchamna nunc tuang demand hei zaihmei lungc khou zauclou khang zaenghuay kan e. Thaylou nuh e, ntaw DMU khou full time Vice Chancellor, Registrar, Controller of Examinations khatni Finance Officer makna bam tuang e. Mi tuang appointment swlou makna bammei hei rui nchamna nunc tuang result kaganv chana tii ngam makna bam e. Mark sheets khatni certificates guay hei kaganv chana laatow ngam makna bam e twna DMSU rui sa kan e. Tamenglong, July tarik 11. Asai Thursday, July tarik 11, lauthuan khwang 11 minute 40 zaeng khou Bolero camper akhat steering failure swna National Highway 37, Khongsang Railway Station dang khou accident pat kan the. Bolero camper registered number MN060 3084 khou tei passenger tachat khatni ganui le tingthai phungc guang tuang e. Mi tei Khongsang Police Station khou rui kilometer 4 daw dumei bam khou e twna sa kan e. Police tuang cham theilayna passenger nunc tei kabiu ranv hak rap kan mak ge twna sa kan e. Kumna mi khou tei alau nthiammei ni kazauh kan e. Mi dat khou Bolero camper accident swna chang bang kei kanmei ta Khongsang Police khatni 6 Assam Rifle team rui passenger khatni puchei nunc zay thau nkhalou kan e. Kumna 6 Assam Rifle rui first aid tiilou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, July tarik 11. Senior Congress leader Rahul Gandhi rui Manipur khou pat bammei lulung khou kalaihmei makna bammei ti hei pian makmei ndauhna Prime Minister Narendra Modi ta zaihmei lungc khou zauc gutlou khang sa kan the. Rahul Gandhi rui Manipur tuang latlumei bu khou rui kahouh kanmei ta Manipur guang kathumhmei swna June tarik 8 nungc tei guang kan tuang e. Kumna latlu khou kalaihmei mak ge twna sa kan the. Rahul Gandhi theilayna Manipur tuang situation hei kalaihmei mak ge, ntaw nganvna community kanei khou kalang patna bam di he twna sa kan e. Asai nganvna kaisapmei ntei bam di he, mansei ching mbu rui relief camps khou lungc bam di he. PM Narendra Modi rui kapumc kahak Manipur guangna ryanramei ariu bammei nunc ta ariulou khang kage nai bam e twna sa kan e. Prime Minister rui Manipur guangna chuzaenghmei nai tat khang mansei guay khou appeal swlou khang kage nai bam e twna sa kan e. Congress leader tei rui katuang party khatni opposition coalition INDIA, Indian National Democratic Inclusive Alliance rui ngammei lungc khou nkhalou puni kumna Manipur tuang latlu lam hei government ta pressure tii bam puni twna sa kan e. Imphal, July tarik 11. Manipur Police rui asai July tarik 11 khou Nambul Mapal, Paona Bazar, Imphal khou rui Arambai Tenggol activists kanei bansin kazauhna nimtow kan the. Nim kanmei ganv nei tei bansin khatni Maruti Gypsy akhatni nphang kan the. Arambai Tenggol members kanei tei Kangabam Lenin Singh tingkum 43 khatni Toijam Santi Kishore tingkum 50 e twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Kanei ganv nei meina Imphal West District khou rui e twna sa kan e. Police tuang operation khou rui INSAS rifle akhat le 16 live round kazauhmei magazine, 38 pistol khatni magazine le tamei thu ni nphang kan e. Kumna nim kanmei ganv nei ruc khou investigation khatni legal action tatkei mbu khang case register swlou kan the twna sa kan e. Arambai Tenggol ganv nei ta nim kanmei tang authorities nunc rui latlu panuhmei bam guay khou security lou mbu bam the twna cham tei rui tithay kan e. Mi ta khou Manipur tuang district ching khatni nzangc khou checkpoint 118 lou mbu kan the. Kumna police rui lwmsimei ganv 85 ta ni nimna lat nthan kahouh bam the twna cham tei rui sa kan e. Imphal, July tarik 11. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF rui Rahul Gandhi khang memorandum tii kanmei ta hanlana Minister L Susindro Yaima rui Congress Party's manifesto khou Manipur swbak khang kazauh e twna sa kanmei lat bam ta Manipur Pradesh Congress Committee Legal Department Chairman S Samachoron Sanao rui pian makmei ndauh kan the. S Samachoron rui chamlamei nunc ta ariu kanmei khou Minister L Susindro hei Congress tuang manifesto pa lana kabah thay mak khe twna sana school gaymei akhat khou enrol swna ncham dat ru, go to school twna sa kan the. S Samachoron rui Minister Susindro hei English khou nsuanmei the, kamei English khou hyloumei manifesto ta pana kabah thay ngam mak khe twna sa kan e. Congress manifesto khou hylou kanmei tei Reconciliation Commission kasiamh lana political khatni administrative settlement hei state khou bammei nunc guay rui pian nuhmei khou taanc pat khang sw puni twna hylou kan tuang e twna sa kan e. Kumna ITLF memorandum khou tei Congress manifesto theilayna mansei guay khang pian nuhmei settlement tei swlou o twna sa tuang e twna sa nthan pat kan e. Imphal, July tarik 11. Kuki Inpi Manipur's KIM rui Manipur khou National Register of Citizen, NRC implement sw khang Meitei khatni Naga CSO rui demand sw kanmei khou Kukimei rui athung ni tuang ramh e twna sa kanmei lat bam tei Chief Minister N Biren rui neihlamei ndauh kan the. CM N Biren Singh rui mi hei Manipur khou chuzaenghmei guang dat nimei kachang akhat the twna sa kan e. City Convention Centre khou asai July tarik 11 government scheme azuh launch sw kanmei mung khou Chief Minister Biren Singh rui KIM tuang phayding khou hei Manipur khou kaganv tingsangna nai guang kanmei latlu khou chuzaenghmei phungc guang dat nuhmei tuang nai the twna sa kan e. Chief Minister rui Kuki community ta chuzaenghmei guang dat khang kata hamhmei thei central government khou pary ra khang zaenghuay kan e. Kumna NRC implementation lam khou kaniw tuang phayding tei sa nthanlou khang zaenghuay kan e. Pary ra lana meic guayna nchamc nuhmei khou tei guang dat khang sw kho twna appeal sw kan e. Kumna meic guayna nchamcna drugs trafficking, environmental conservation khatni kapangc thangc rui Manipur khou alatmei thiak khou gut bammei ti hei hu thangc guang nimei khang kakhatna thing nchamc kho twna karian kan e. Congress government rui thau swlou makna louduhmei Forces Special Power Act khatni Inner Line Permit, ILP system hei BJP government rui laganv kahouh bam e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Duiluangbu, tarik 12 kum 2024. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Duiluangbu, tarik 13. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Dikanfiu Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei kaguay rui 9873658872 khou alamlou nuh e. Khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamc dalou khou thuanc ku the.